De quel temps disposons-nous ? E aha te taime e vai ra nō tātou? Permettez-moi de vous lire quelques écrits de Madame White. Fāriʻi mai ʻoutou iāʻu ʻia taiʻo atu te tahi puta nō roto mai i te Vārua o te Tohu. Dans son livre Événements des derniers jours. I te mau faʻanahoraʻa e tupu i te tau hopeʻa. Elle écrit par rapport à la crise finale de la terre. I te mau piʻiraʻa i te mau faʻanahoraʻa hopeʻa o te ao. Il y a une certaine appréhension universelle de l'avenir. Tē vai nei te hōʻē faʻanahoraʻa nō te manaʻoraʻa i te mau mea e tupu mai. Voilà ce qu'elle dit. Teie tōna mau manaʻo e parau mai nei. Les temps actuels constituent un enjeu suprême pour toutes les âmes. Te tau e tere nei, e rave rahi ïa mau faʻanahoraʻa o te vārua taʻata o tē fifi nei. Les dirigeants et des hommes d'État. Te mau feiā faʻatere o te ao. Des responsables qui occupent des positions de confiance et d'autorité. Teie mau tiʻaraʻa tō rātou i niʻa i tō rātou mau faʻanahoraʻa o roto i te poritita. Des penseurs, hommes et femmes de toute classe. Te mau feiā e feruri nei i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa o te taʻata nei. Fixent leur attention sur les événements de notre époque. Tē haʻamau nei tō rātou feruriraʻa i niʻa i te mau faʻanahoraʻa e tupu nei i tō tātou tau. Ils observent les relations internationales. Tē hiʻopoʻa nei rātou te mau tereraʻa o tō te ao tāʻatoʻa nei. L'intensité croissante de chaque composante de l'histoire terrestre. Te tupuraʻa te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto i teie ao. Et reconnaissent qu'une situation grave et décisive est sur le point de déclencher une crise prodigieuse. E tē ʻite ra rātou ē, tē vai nei te hōʻē faʻanahoraʻa e nehenehe e tupu mai i roto i te ao tāʻatoʻa nei. Sœur White a écrit cela dans les années White vahine tei pāpaʻi i te mau mea i roto i te fāito matahiti 1800, vers la fin. 1800 e tae te pae hopeʻa. Et les crises que nous vivons aujourd'hui, nous sommes en plein dedans. E te mau fifi tā tātou e ora nei, te tau tā tātou e ora nei, tei roto mau ā tātou i teie nei mau puʻe parau. Elle dit également, les calamités qui surviennent sur terre comme en mer. Te mau faʻanahoraʻa atoʻa e tupu nei i niʻa i te fenua, ʻaore rā i niʻa i te moana, te tai moana. L'instabilité sociale. Te mau fifi i roto te oraraʻa tōtiare. Les menaces de guerre sont de mauvais augure. Te parau, tē piʻi nei te parau nō te tamaʻi. Ces faits annoncent des événements imminents de la plus grande importance. Teie mau mea atoʻa e faʻahaʻamanaʻo mai nei tātou, te mau ʻohipa fifi atoʻa e tupu mai. Et je souligne ce mot, cette phrase. E tē hinaʻaro nei au e huti tō tātou manaʻo i niʻa i teie nei parau. Les forces du mal se conjuguent et se consolident. Tē ʻāmui nei te pūai o te ʻino, ʻia nehenehe rātou ʻia pūai faʻahou atu ā. Elles se fortifient pour l'ultime grande crise. Tē haʻapūai nei rātou nō te ʻaroraʻa hopeʻa. De grands bouleversements prendront bientôt place dans notre monde. E tupu mai te tahi tūruriraʻa rahi i roto i te ao tāʻatoʻa nei. Et les événements de la fin seront précipités. E te mau tāpaʻo o te pae hopeʻa roa o te ao e faʻaʻoiʻoihia mai te reira. Les temps de trouble sont proches. ʻUa fātata roa te parau nō te ʻārepurepuraʻa o te ao. Le temps de trouble Te ʻārepurepuraʻa o te ao. qui doit s'amplifier jusqu'à la fin. E haere atu ʻōna i te pūairaʻa i tae roa atu i te hopeʻa. Alors, s'il y a quelqu'un ce matin qui rêve que demain ça sera mieux, Mai te peu tē vai ra te hōʻē taʻata i teie poʻipoʻi nei, tē manaʻo ra, tē moemoeā ra ē ananahi, e mahana maitaʻi aʻe ïa te reira. L'esprit de prophétie nous dit va s'amplifier. Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te Vārua o te tohu ē, e haere atu ʻōna i te ʻino roa ra. Ce temps-là est très proche. Te reira tau ʻua fātata roa. Nous n'avons pas une minute à perdre. ʻAita hōʻē tetoni faʻahou nō tātou iho. Le monde est agité par un esprit belliqueux. Tē ʻārepurepu nei te ao tāʻatoʻa nei, nā roto i te hōʻē vārua ʻino. Les prophéties du 11e chapitre de Daniel ont presque atteint leur accomplissement. Te parau tohu nō roto mai Taniera fātata roa te hope roa i te tupu. Le temps de trouble. Te tau ʻārepurepuraʻa. Un trouble comme on n'en a jamais vu depuis que les nations existent. Te hōʻē ʻārepurepuraʻa, ʻaore roa i orahia mai tō te ao tāʻatoʻa nei. Ce que le monde a déjà connu. Te ʻohipa tā tō teie nei ao i ʻite na. C'est rien selon l'esprit de prophétie. E ʻite e tāpirihia e pihaʻi iho te faʻanahoraʻa tā te vārua o te tohu e faʻaara mai nei. Par rapport à ce qui nous attend devant. Te mea e tīaʻi mai ra ia tātou ananahi. Et cela nous menace directement. E teie te parau e haere mai nei ia tātou. Elle dit, et nous sommes comme les vierges endormies. E mai te mau paretenia ra tātou e te taʻoto ra. Nous devons nous éveiller. E au ia tātou ʻia ara. Et demander au Seigneur Jésus E te aniraʻa i tō tātou Fatu ia Ietu. de nous entourer de ses bras éternels. ʻIa faʻaʻati mai ia tātou tōna rima here. Afin de nous faire traverser en toute sécurité ʻIa nehenehe tātou ʻia rātere atu nā roto i teie nei faʻarepurepuraʻa mā te hau. les temps de jugement qui sont devant nous. Teie nei mau faʻanahoraʻa o te haʻavāraʻa tei mua ia tātou. Je dirais le temps de jugement où nous sommes en plein dedans. Teie haʻavāraʻa ʻoia hoʻi tei roto roa tātou teie nei. Le monde méprise de plus en plus toute loi. Teie ao, tē faʻaʻino nei te parau atoʻa o te ture. Bientôt, de grands troubles vont s'élever parmi les nations. E fātata roa te tahi mau ʻārepurepuraʻa e tupu mai i roto i te mau nūnaʻa atoʻa. Et des troubles qui ne cesseront pas jusqu'au retour de Jésus. Teie mau ʻārepurepuraʻa e ʻita ʻōna e faʻaea e tae roa atu te mahana te Atua e hoʻi mai ai. Nous sommes tout au bord du temps de trouble. ʻUa fātata tātou i pihaʻi iho roa i te ʻūputa o te ʻārepurepuraʻa. Et des angoisses que nous pouvons à peine imaginer nous attendent. E te mau faʻafifiraʻa o tā tātou e nehenehe e feruri paha. E ʻita roa atu tō tātou feruriraʻa e tae ra. Nous sommes au seuil de la crise de tous les temps. Tei te ʻūputa roa tātou o teie nei ʻārepurepuraʻa o te mau tau atoʻa. Les jugements de Dieu vont se succéder rapidement. Te haʻavāraʻa o te Atua e tupu mai te reira, te tahi muri mai te tahi, muri mai te tahi. Les incendies, Te mau auahi ānei. les inondations, Te mau faʻaʻīraʻa ānei. les séismes, Te mau ʻāueueraʻa fenua. accompagnés de la guerre et de l'effusion du sang. E nā muri mai ai te mau tamaʻiraʻa, e te mau faʻataheraʻa toto. Des temps troublés sont devant nous. Te mau ʻārepurepuraʻa tei mua te reira ia tātou. Mais elle nous donne un message positif. Terā tē hōroʻa mai nei te hōʻē faʻaararaʻa nō tātou. Mais gardons-nous de prononcer ne serait-ce qu'une seule parole d'incrédulité ou de découragement. E ara rā ia tātou i te ʻoreraʻa e parau te tahi mau parau haʻaparuparuraʻa i te tahi pae. Gardons-nous de dire des messages de découragement. E ara ia tātou i te parau te tahi mau parau haʻaparuparu i te tahi pae. Les crises devant nous seront énormes. Te mau ʻārepurepuraʻa e vai ra i mua ia tātou, e ʻārepurepuraʻa rahi te reira. Mais nous ne devons pas nous décourager. E aha rā tātou e haʻaparuparu ia tātou. De quel temps disposons-nous ? E aha te taime e vai ra i mua ia tātou. Prions. Pure ana. Seigneur, Tō mātou Fatu. ce temps devant nous est un temps redoutable. Te tau e vai ra i mua ia mātou e tau riʻariʻa te reira. Mais le temps que nous disposons maintenant, Te tau rā e vai ra ia mātou i teie taime nei. c'est de te demander pardon. E te aniraʻa atu ia ʻoe e faʻaʻore mai i tā mātou hara. De nous repentir devant ta face. Te faʻaʻīraʻa i tā mātou mau hapa atoʻa i mua i tō ʻoe aro. Car nous n'avons pas été des exemples de tous les jours. ʻAita hoʻi mātou i riro ei hōhoʻa nō ʻoe i te mau mahana atoʻa. Seigneur, te demandons pardon. Tō mātou Atua, faʻaʻore mai i tā mātou hara atoʻa. Agis à travers tes serviteurs. Faʻatupu i nā roto i tā ʻoe mau tāvini. Parle à travers nos bouches. ʻA parau tā ʻoe parau nā roto i tō mātou mau vaha. Et purifie notre cœur ce matin. Tāmā tō mātou ʻāʻau i teie poʻipoʻi nei. Au nom de Jésus. Nā roto i te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Nous avons un verset. Taiʻo mai tātou te hōʻē ʻīrava. Donne à celui qui te demande. ʻA hōroʻa i te taʻata ʻo tā ʻoe e ani mai ra. Et ne te détourne pas de celui qui veut emprunter de toi. ʻEiaha e huri ʻē atu i te taʻata ʻo hinaʻaro mai ra iā ʻoe. Vous avez appris qu'il a été dit, ʻUa haʻapiʻihia ʻoutou e ʻua parauhia. Tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. ʻA here ʻoe i tō ʻoe taeaʻe e faʻaʻino atu tō ʻoe ʻenemi. Mais moi, Vau rā, je vous dis, tē parau atu nei au. Aimez vos ennemis. ʻA here i tō ʻoutou mau ʻenemi. Bénissez ceux qui vous maudissent. ʻA haʻamaitaʻi atu ia rātou tē faʻaʻino mai ra iā ʻoe. Faites du bien à ceux qui vous haïssent. Haʻamaitaʻi atu ia rātou ʻo tē faʻaʻino mai ra iā ʻoe. Et priez pour ceux qui vous maltraitent. ʻA pure nō rātou e faʻaʻino mai ra iā ʻoe. Et qui vous persécutent. E faʻamāuiui mai ra iā ʻoe. Je vous invite à ouvrir votre Bible dans le livre, l'épître, la première épître de Pierre, chapitre 5, versets 6 à 9. Tātara mai tā tātou Pīpīria i roto i te Petero hōʻē, Petero hōʻē, pene 5, i te ʻīrava 6 e tae atu i te 9. 1 Pierre, chapitre 5, versets 6 à 9. Petero hōʻē, pene 5, i te ʻīrava 6 e tae atu i te 9. Nous lisons. Taiʻo ra tātou. Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu. E tēnā anaʻe, e faʻahaʻehaʻa ia tātou iho i raro aʻe i te rima mana o te Fatu, o te Atua. Afin qu'il vous élève au temps convenable. ʻIa faʻateitei ʻoia ia tātou i te tau mau ra. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis. E huri tō ʻoutou haohao atoʻa i niʻa iāna. Car lui-même prend soin de vous. ʻOia hoʻi te tiaʻi mai ia tātou. Soyez sobres. E haʻapaʻo maitaʻi. Veillez. E faʻaitoito. Votre adversaire, le diable, Tē haere nei hoʻi tō ʻoutou ʻenemi ʻo te tiaporo. Rôde comme un lion rugissant, Mai te riona ʻuruʻuru ra. Cherchant qui il dévorera. I te ʻimiraʻa i tāna e pau iāna ra. Résistez-lui avec une foi ferme. E tē pātoʻi atu ia mā te faʻaroʻo tūrori ʻore. Sachant que les mêmes souffrances ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, sont imposées à vos frères dans le monde. Tei tō ʻoutou mau taeaʻe atoʻa i te ao nei taua mau pohe ra. Prions. Pure ana. Seigneur, Te Atua, nous allons ouvrir ta parole maintenant. Tē heheu nei mātou i tā ʻoe parau i teie taime nei. C'est ta voix que nous voulons entendre. Hinaʻaro nei mātou e faʻaroʻo i tō ʻoe reo. Alors, illumine tes serviteurs. ʻA haʻamāramarama mai i tō ʻoe mau tāvini. Et mets en avant ta parole. Tuʻu rā ʻoe i mua ia mātou i tā ʻoe parau. Au nom de Jésus. Nā roto i te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Pour résumer ce que nous avions vu tout à l'heure. E haʻapotoraʻa i te manaʻo tei parauhia atu i nā ʻō nei. De quel temps disposons-nous ? E aha te taime e vai ra nō tātou? C'est le thème que nous avons choisi pour nous ce matin. I niʻa i te tumu parau tā tātou i māʻiti nō teie poʻipoʻi nei. Nous avions dit ʻUa parau na tātou. Que les forces du mal se conjuguent et se consolident. Te pūai o te ʻino tē tāhōʻē nei rātou, e tē haʻapūai nei rātou. Et nous n'avons pas une minute à perdre. E ʻaita tā tātou miniti nō te faʻaruʻe noa ra. Nous devons nous éveiller. E au ia tātou ʻia ara. Et demander au Seigneur Jésus de nous entourer de ses bras éternels. E te aniraʻa i te Atua ʻia pāruru mai tātou i tōna rima mana hope. Afin de nous faire traverser en toute sécurité. ʻIa nehenehe tātou ʻia rātere atu i roto i te hōʻē hau. Les temps de jugement qui sont devant nous. Teie mau tau haʻavāraʻa i mua ia tātou. Et des troubles qui ne cesseront pas jusqu'au retour de Jésus. E te mau ʻārepurepuraʻa e ʻita ʻōna e faʻaea e tae roa atu te mahana o Ietu e hoʻi mai ai. Mais Terā rā. Gardons-nous de prononcer ne serait-ce que E ara ia tātou i te faʻahitiraʻa noa, faʻahitiraʻa noa. Qu'une seule parole d'incrédulité et de découragement. Te hōʻē noa parau ʻino ānei, ʻaore rā faʻaparuparuraʻa i te tahi. Chers amis, voilà le décor. Te mau hoa here, teie te mau faʻanahoraʻa. Le décor est devant nos yeux. Teie te mau faʻanahoraʻa i mua ia tātou. Nous sommes suffisamment avertis de l'état dans lequel le monde va aller. ʻUa faʻaara ātea mai te Atua ia tātou te tereraʻa o te ao. Et les avertissements de Dieu sont pertinents. E te mau faʻaararaʻa tā te Atua e faʻaara mai nei mea fifi mau ā. Et nous devons les prendre en considération. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi mai. Lisons un texte dans le Nouveau Testament. ʻIa taiʻo mai tātou te hōʻē ʻīrava i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Matthieu chapitre 8, versets 23 et 24. Mataio i te pene 8 i te ʻīrava 23 e 24. Nous trouvons là un texte intéressant. Tē ʻite ra tātou i roto i teie nei parau te hōʻē faʻanahoraʻa faʻahiahia roa. Il monta dans la barque. Taʻuma atu ra i roto i te poti. Et ses disciples le suivirent. E peʻe atoʻa mai nei te mau pipi iāna. Et voici, E teie nei rā. Il s'éleva sur la mer une si grande tempête. Tē tiʻa mai nei i te miti te hōʻē mataʻi rahi. Que la barque était couverte par les flots. E ʻua tāʻueʻuehia teie nei poti tō rātou. Mais lui, ʻŌna rā, il dormait. Tē taʻoto noa ra ʻoia. Et celui, c'est Jésus. E teie ʻōna, ʻo Ietu ia. C'était un jour éprouvant pour Jésus. Teie hōʻē taime faufaʻa rahi nō Ietu. Et ce moment-là, il voulait se retirer à l'écart. E tē hinaʻaro nei ʻōna e faʻataʻa ʻē iāna, i faʻatea mai iāna i tāna mau pipi. Même Jésus avait besoin de repos. ʻO Ietu atoʻa, hinaʻaro atoʻa ʻōna te tahi taime tāmarūraʻa nōna. Et nous devons remercier Dieu de nous avoir accordé un jour de repos dans la semaine. E au ia tātou ʻia haʻamāuruuru i te Atua nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻōna te hōʻē taime atoʻa nō tātou i te tāmarūraʻa ia tātou. Ce n'est pas un jour perdu. E ʻere ia te hōʻē mahana faufaʻa ʻore. C'est un jour pour nous recharger. Hōʻē rā mahana nō te faʻaʻī faʻahou ia tātou. Pour pouvoir repartir pendant six jours. ʻIa nehenehe tātou ʻia tere faʻahou i roto i tā e ono mahana e vai ra. Alors ce jour-là, Jésus leur proposa de passer de l'autre côté du lac. I te reira mahana tē parau ra ʻo Ietu i tāna mau pipi, e haere ʻoutou i ʻō mai i te pape. Mais avant d'embarquer, Terā rā, nā mua aʻe e taʻuma atu ai nei te poti. Jésus est approché par un scribe. ʻUa fātata mai ra te hōʻē pāpaʻi parau ia Ietu. Et ce scribe avait entendu dire E te pāpaʻi parau nei, ʻua faʻaroʻo nei faʻahitihia. que la parole de Dieu Te parau nā te Atua. était d'une grande valeur. E faufaʻa rahi tōna. Pareil qu'un trésor caché. Te hōʻē ia faufaʻa o tei tāpunihia. Voici ce que nous lisons des versets un petit peu avant. Teie te mau ʻīrava nā mua noa aʻe teie. Versets 19 et 20. 19 e 20. Un scribe vint lui dire, Tē haere mai ra te hōʻē pāpaʻi parau, e parau mai ra. Maître, E te Fatu. je te suivrai partout où tu iras. E peʻe vau ia ʻoe i te mau vāhi atoʻa tā ʻoe e haere. Alors Jésus lui dit, Parau atu ra te Fatu. Les renards ont des tanières. Te mau ʻĀrope, ʻārope. ʻĀrote. E tauraʻa tō rātou. E tauraʻa tōna. Les oiseaux du ciel ont des nids. Te mau manu o te raʻi e faʻaearaʻa tō rātou. Mais le Fils de l'homme Te Tamaiti ra a te Atua. n'a pas où reposer sa tête. ʻAita hōʻē vāhi e nehenehe ana ʻia taʻoto. Vous savez, les scribes, Te ʻoutou pāpaʻi parau. c'était une catégorie de personnes les plus instruites d'Israël. Te hōʻē ia mau faʻanahoraʻa taʻata o tei haʻapiʻi maitaʻihia i roto i te pupu taʻata o ʻĪteraʻera. C'est l'élite du pays. ʻO rātou te mau feiā i niʻa roa i roto i te faʻanahoraʻa o te pupu taʻata ʻĪteraʻera. Essayons d'imaginer ce matin. E tāmata na tātou ʻia feruri i teie poʻipoʻi nei. Si nous avions beaucoup d'élites du pays dans l'église, Mai te peu e mea rahi roa nō feiā tiʻaraʻa teitei tō rātou i roto i te ʻĒtārētia i teie poʻipoʻi. Je crois que l'église serait heureuse d'avoir tous ces élites dans l'église. Manaʻo nei au e ʻoaʻoa roa ia te ʻĒtārētia, i te ʻiteraʻa te mau tiʻaraʻa, te mau taʻata tiʻaraʻa teitei tō rātou i roto i te ʻĒtārētia. Mais les voies du Seigneur Terā rā te parau a te Atua. sont complètement différentes des voies des élites. Mea taʻa ʻē roa ia i teie mau parau tā te mau taʻata teitei. Jésus recherche Tē ʻimi nei te Atua. des disciples qui ont des qualités Te mau pipi e tē vai ra tā rātou tāreni. que des disciples qui ont des qualifications. E te mau pipi e terā noa mau faʻanahoraʻa tō rātou. I te māramarama noa. Il y a beaucoup de personnes qui ont des qualifications. Tē vai nei te mau taʻata māramarama. Et l'Église passe son temps à rechercher des responsables. E teie ā te ʻĒtārētia e ʻimi nei ā te tahi mau feiā faʻatere. C'est pas que ça manque de qualité, ʻEiaha te mea e ʻaita e tāreni i roto ia rātou. mais ça manque de motivation. Tē vai ra rā te itoito i roto ia rātou. Celui qui voudrait suivre le Seigneur, Te taʻata e hinaʻaro e peʻe i te Atua. il doit être prêt à renoncer son confort. ʻIa ineine ʻōna i te faʻaruʻeraʻa i tōna marū. Jésus ne refuse pas la demande du scribe. ʻAita te Atua e haʻavā nei i teie nei pāpaʻi parau. Mais Jésus l'invita surtout à bien considérer sa question. Terā rā, tē hinaʻaro nei Ietu ʻia ʻite teie nei taʻata pāpaʻi parau tāna uiraʻa. Celui qui prêche la bonne nouvelle de Christ Te taʻata e poro te parau nō te aroha te Atua. et entraîne les gens dans la vie chrétienne E tē ʻume nei i te mau taʻata atoʻa i roto i te oraraʻa teretetiano. sans leur faire savoir les difficultés à venir, I te ʻoreraʻa e faʻaʻite ia rātou i te mau faʻanahoraʻa fifi e vai ra i mua ia rātou. n'est pas honnête à l'égard de ces personnes. E ʻite ia, comment ? N'est pas honnête par rapport à ces personnes. E ʻere ia rātou e hōʻē ra i teie mau taʻata. Jésus dit, Tē parau ra Ietu. dans Luc chapitre 14, versets 26, 27. I roto i te Ruta i pene 14, i 26. Si quelqu'un vient à moi, ʻIa haere mai te hōʻē taʻata iāʻu nei. Et ne déteste pas son père, E ʻaita ʻōna e faʻaʻino atu ra i tōna metua tāne. Sa mère, Tōna metua vahine. Sa femme, Tāna vahine. Ses enfants, Tāna mau tamariʻi. Ses frères, Tōna mau taeaʻe. Ses sœurs, Tōna mau tuahine. Et même sa propre vie, E tae noa atu tōna iho ora. Il ne peut être mon disciple. Eʻita ʻōna e riro mai e pipi nāʻu. Chers amis, Mau hoa here. Si vous n'êtes pas d'accord avec ce verset, Mai te peu ʻaita ʻoutou e fāriʻi i teie nei ʻīrava. Déchirez la page. ʻA ʻumaha, tūmutu atu teie nei ʻapi parau. C'est pas moi qui dis. E ʻere nāʻu e parau nei. C'est Jésus qui dit. Nā te Atua rā e parau mai ra. Il va plus loin. E tē haere, tē hātea faʻahou atu ra, tē hohonu faʻahou atu ra tōna manaʻo. Et quiconque ne porte pas sa croix E ʻoia ʻo tē ʻore e hinaʻaro e amo i tāna tātauro. Pour venir à ma suite Nō te haereraʻa mai i pīhaʻi iho iāʻu. Ne peut être mon disciple. Eʻita ʻōna e riro mai e pipi nāʻu. Chers amis, la parole de Dieu est claire. Mau hoa here, te parau nā te Atua mea māramarama roa. C'est vrai, quand c'est possible, Parau mau, ʻia nehenehe anaʻe. Faut toujours nous rappeler E au ia tātou ʻia haʻamanaʻo noa. Que les difficultés est au pied de chaque chrétien. Te mau haʻafifiraʻa, tei te pae ʻāvae noa atoʻa hoʻi o te hōʻē teretetiāno. Revenons à notre texte. ʻIa hoʻi mai tātou i tā tātou tumu parau. Jésus, il lisait les pensées de ce scribe. Tē taiʻo ra ʻo Ietu te manaʻo o teie nei pāpaʻi parau. Et il répondit donc au scribe, E pāhono atu ra i teie nei pāpaʻi parau. Les renards ont des tanières. E ana tō te ʻarope. Te? E ana tō te ʻarope. E ana tō te ʻArope. ʻArote. Les oiseaux du ciel ont des nids. Te manu o te mau raʻi, tē vai ra tō rātou Tauraʻa. Tauraʻa. Mais le Fils de l'homme n'a pas où poser sa tête. Terā te tamaiti a te taʻata nei, ʻaita ʻōna e E tuaroʻi. E tuaroʻi. De nos jours, Tō tātou tau, beaucoup de gens accepteraient la vérité e rave rahi mau taʻata e fāriʻi i te parau mau. S'il n'y avait pas de renoncement à faire. Mai te peu ē ʻaita hōʻē haʻapaeraʻa e au ʻia ravehia. Si on peut faire tout ce qu'on veut Mai te peu e nehenehe noa e rave noa tā ʻoe hinaʻaro. Et en même temps venir à l'église, E haere mai ai i te fare pureraʻa. Je crois que cette église déborderait de monde. Manaʻo nei au ē ʻua ʻī roa ia te fare pureraʻa nei. S'il pouvait avoir le monde et Christ. Mai te peu rā e haere mai nā roto i te iʻoa o Ietu. Donc, il y aurait beaucoup de monde. E rave rahi ia te taʻata. Mais pour suivre Christ, Terā, nō te peʻeraʻa ia Iehova. Faut savoir qu'il y a des renoncements à faire. E au ia tātou ʻia ʻite, e au te tahi mau haʻapaeraʻa. Et donc, après avoir ramené tous les gens, E i muri aʻe i tōna faʻahoʻiraʻa i te mau taʻata, Jésus passe de l'autre côté du lac. Ietu tē haere atu nei i ʻō mai i te pape. Le Sauveur était fatigué. ʻUa rohirohi roa te Faʻaora. Et maintenant, il est délivré pour un moment pour avoir du repos. E teie taime ra, ʻōna anaʻe e nehenehe ai ʻōna e tāmarū iāna. Jésus s'endormit. ʻUa taʻoto ihora Ietu. Et peu de temps après, I muri noa mai aʻe, la mer calme et agréable. Teie miti marū. Manino. Manino. Changea rapidement d'aspect. Taui, taui taʻa ʻē roa. C'est une grande tempête se déchaîna. Tupu mai ra te hōʻē mataʻi rorofaʻi. Le soleil s'était couché. ʻUa taha te mahana. Et l'obscurité de la nuit apparaissait. E tae mai te ruʻi. Les vagues poussaient la barque de Jésus et de ses disciples. Teie te ʻare miti e faʻahaʻutiʻuti nei te pahi o Ietu. Non seulement poussaient la barque, ʻEiaha noa e faʻahaʻutiʻuti noa teie nei pahi. Mais menaçaient d'engloutir la barque. Tē faʻahepohepo atoʻa ra te mau feiā e vai ra i niʻa i te poti nei. Et dans la barque, E roto i teie nei poti. C'est panique à bord. E peʻapeʻa ia tō niʻa i teie poti nei. Et les voix commençaient à monter. E reira te mau tuōraʻa e faʻaroʻohia ai. L'esprit de prophétie dit que les disciples ont eu peur. Tē parau ra te vārua o te tohu, ʻua riʻariʻa te mau pipi i te reira taime. C'est instinctif dans l'homme. Mea mitarai hoʻi te huru o te taʻata. Quand on a peur, ʻIa riʻariʻa anaʻe, on crie. E auē hoʻi. Je me rappelle d'une expérience vécue. Tē haʻamanaʻo ra vau i te hōʻē taime i orahia mai e ana. Nous étions aux États-Unis avec mon épouse et nos enfants. Tei te fenua Marite ʻōna e tāna hoa vahine, tāna atoʻa atu parau tamariʻi. Nous étions à Knott's Berry Farm. E teie vāhi Knott's Berry Farm. Et à Knott's Berry Farm, il y a une attraction où il y a des parachutes. E, i roto i teie nei ʻoire nei, tē vai nei te hōʻē vāhi haʻutiraʻa, e mai te mea ra e fare ʻāmarara teie. Et voilà qu'on voit une dame monter avec quelques personnes. E tē ʻite nei rātou te hōʻē vahine tē taʻuma atu ra e te tahi mau taʻata atu ā. Et cette femme avait une jupe. E te vahine nei e ʻahu topa noa tōna. Et quand le parachute a commencé à monter, E te haereraʻa teie nei fare ʻāmarara i niʻa. On a vu cette dame commencer à s'agripper. E tē ʻite-atoʻa-hia ra te vahine nei te tāpiʻiraʻa. C'est vrai, quand on prend l'appareil pour la première fois, Parau mau, ʻia taʻuma anaʻe ʻoutou i niʻa i teie nei mātini i te mea mātāmua. On est toujours un peu effrayé. E mea huru taiā atoʻa hoʻi. Mais la dame, elle s'agrippait, elle. Terā vahine nei ʻua tāpiʻi atu i niʻa i te hōʻē ʻohipa. Et puis le parachute est monté jusqu'en haut. E haere roa atu ra te fare ʻāmarara i niʻa roa. Parce que quand vous montez dedans, Nō te mea ʻia haere anaʻe ʻoutou i roto. Vous arrivez en haut, ʻIa tae anaʻe ʻoutou i niʻa roa. Il n'y a rien qui vous prévient qu'on va lâcher. ʻAita hōʻē mea faʻaʻite, mea faʻaara mai ʻoutou e tē faʻaruʻehia ra. Vous attendez et puis tout d'un coup on lâche. E tīaʻi noa ʻoutou e tae roa te hōʻē taime manaʻo-ʻore-hia e faʻaruʻehia ai. Et quand on a lâché, E te taime e faʻaruʻehia ai. On a entendu le cri de cette dame. ʻUa faʻaroʻohia te hōʻē auēraʻa o te vahine. Elle a crié du haut jusqu'en bas. Terā auēraʻa mai niʻa i raro roa. Elle avait une jupe. E tē vai ra tōna ʻahu. Et donc son intimité I roto ia tōna taʻatoʻaraʻa. Était au spectacle de tout le monde. ʻUa ʻite taʻatoʻahia mai ia tōna vai tahaʻa-noa-raʻa. Comme elle avait peur, I te mea hoʻi e tē riʻariʻa ra. Elle ne s'occupait plus de sa jupe. ʻAita ʻōna i tāuʻa faʻahou i tōna ʻahu. Elle était centrée sur sa peur. ʻIa ʻōna ʻua feruri, ʻua faʻaʻapu te riʻariʻa nei ʻōna. Et elle a crié du haut jusqu'en bas. E te auēraʻa mai niʻa i raro roa. Une autre expérience que nous avons vécue, Te hōʻē ā faʻanahoraʻa ʻo tāʻu i ora mai. C'était en Autriche, à Vienne. Autriche. Et en Autriche, il y a la grande roue, une des grandes roues du monde. E, i roto i te fenua nei, tē vai ra te hōʻē huira rahi roa o te ao, hōʻē o te mau ao. Et à côté de cette grande roue, E i roto i teie nei huira rarahi nei, il y a un grand bâton. Tē vai nei te hōʻē pahī rahi. Je sais pas, peut-être il y a une soixantaine de personnes qui peuvent rentrer dans ce grand bâton. E, mai te mea ra e 60 paha taʻata e nehenehe e haere i roto i te pahī nei. Vous pouvez voir aussi des petits bateaux ici au Juillet. E ʻite-atoʻa-hia te reira mau haʻuti i ʻō i Papeʻete ra. Mais ce sont des petits, ça. Terā rā, mea naʻinaʻi mai te reira. En Autriche, c'est énorme. Te pae fenua Autriche ra, mea rahi atu ia. Et ça balance à droite, à gauche. Haere ia te ʻaui, haere i te ʻatau. Et voilà qu'une dame, encore une dame, E teie ā te hōʻē vahine. Elle avait donc une voile, voilà. Elle était complètement couverte. E mai te mea ra ʻua pūʻohu roa tōna poʻo. Déjà, quand elle a commencé à monter dans le bateau, I te ʻōmua-noa-raʻa hoʻi i tōna haereraʻa i roto i teie nei poti. Elle commençait à paniquer. Tē rūrū ra ʻōna. Elle commençait à parler très fort, très fort. Tē haʻamata ra ʻōna i te paraparau pūai roa. Et quand le bateau a commencé à bouger, I te taime te poti ʻa haʻutiʻuti ai. Ah ! Haʻamata ra ʻōna, ā. Quand ça revient, E ʻia faʻahoʻi mai. Ah ! Ah ! Ça a été des ah jusqu'au moment où le bateau a tourné 360 degrés. E mai terā noa tāna tuōraʻa e tae atu te taime e ʻahu ai teie nei pahī i niʻa i tōna taʻatoʻaraʻa. Il y avait du monde. E rave rahi mau taʻata i reira. Et tout le monde riait. E mau taʻata atoʻa teie e ʻata nei. Bien sûr, elle, elle ne voit pas puisqu'elle est dans le bateau. ʻŌna, ʻaita ʻōna i ʻite mai ra nō te mea tei roto ʻōna te pahī e faʻaʻahu nei. Avec plusieurs personnes. E rave rahi atoʻa mau taʻata nā muri iāna. Et le bateau tournait. E teie te pahī e ʻahu nei. La peur Te riʻariʻa. L'a poussée à crier. ʻUa tūraʻi te reira iāna i te tuō. Je pense qu'il y avait un concours de cris. Mai te peu e tē vai ra te hōʻē Tataʻuraʻa. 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 Elle aurait gagné. Mai te peu e tē vai ra te hōʻē tataʻuraʻa nō te tuō pūai, ʻo te paha vahine te poʻotiʻa. Je ne sais pas si les disciples ont gagné le cri de la peur. ʻAita vau i ʻite ʻua roaʻa ānei te mau pipi i te hōʻē rē nō teie nei tuōraʻa tā rātou. Mais les disciples avaient peur. Terā rā, tē riʻariʻa ra te mau pipi i te reira taime. Et pourtant, ce sont des pêcheurs. E te mea hoʻi ē, mau feiā tāiʻa hoʻi teie. On dit que les pêcheurs sont habitués à confronter les éléments. E parauhia, te mau feiā tāiʻa, mea ʻite rātou i teie nei faʻanahoraʻa e tupu nei i te moana. Les pêcheurs, normalement, sont des hommes courageux. Te mau feiā tāiʻa, e mau feiā itoito te reira. Mon frère Jean-Yves, c'était un bon pêcheur. Tōʻu taeaʻe Jean-Yves, hōʻē teie taʻata faʻahiahia tōna ʻohipa taiʻa. Ils sont courageux. Mea itoito rātou. Et ils sont habiles aussi à manier leur barque. E mea ʻaravihi atoʻa i te faʻatanotanoraʻa i tō rātou mau poti. Mais dans cette expérience, Terā rā, i roto i teie nei ʻohipa i tupu. Ils se sentaient impuissants face à la puissance de la tempête. Mai te mea ra ē, ʻaita tō rātou ʻaravihi faʻahou e faufaʻa i mua i teie nei mataʻi rahi e tupu nei. Chers amis, Mau hoa here. La vie d'aujourd'hui, Te oraraʻa o teie tau. C'est un peu comme cette barque. Mai terā atoʻa poti. Notre barque est placée dans la tempête de la vie. ʻIa tuʻuhia tō tātou poti i roto i te ʻārepurepuraʻa o tō tātou oraraʻa. On peut être le meilleur pêcheur. Nehenehe tātou e riro mai te mau feiā ʻaravihi roa aʻe taʻata tautai. On peut être le meilleur capitaine. Nehenehe tātou e riro mai te mau tōmānā faʻahiahia roa aʻe i roto i te ao. Mais parfois, la tempête est beaucoup trop forte. Te tahi rā taime mea pūai roa te mataʻi rorofaʻi. Et on lâche la main de celui qui tient la barre de notre vie. E tae te taime e faʻaruʻe tātou te rima o terā taʻata e mau ra te paina o tō tātou pahi. La main de Jésus-Christ. ʻOia hoʻi, te rima o tō tātou Atua ʻo Ietu Metia. De quel temps disposons-nous ? E aha te taime e vai ra i roto ia tātou? Nous sommes en plein dans le temps de plusieurs crises. Tei roto ia tātou te hōʻē tau e rave rahi mau ʻārepurepuraʻa. La crise a plusieurs visages. Te ʻārepurepuraʻa e rave rahi tōna hōhoʻa. Crise économique. Tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te faufaʻa. Crise identitaire. Te faʻanahoraʻa nō te tiʻaraʻa. On ne sait plus si on est homme ou si on est femme. ʻAita tātou i ʻite faʻahou e tāne ānei, e vahine ānei. Tout se mélange. ʻUa ʻānoʻi noa. Crise familiale. Tē vai ra te fifi o te ʻutuāfare. Le monde est rempli de conflits. ʻUa rave, ʻua ʻī roa i te ao te mau fifi. Et dans les conflits, il y a plusieurs causes. E i roto i te mau fifi, e rave rahi mau faʻanahoraʻa. Il y en a qui recherchent le pouvoir. Tē vai nei tē ʻimi nei i te mau tiʻaraʻa teitei. Il y en a qui veulent avoir la volonté de dominer les autres. Tē vai nei te hinaʻaro ʻia faʻatere i te tahi pae. Et il y a des crises, c'est uniquement des incompréhensions. Tē vai atoʻa ra te mau faʻanahoraʻa e ʻaita i māramaramahia. Il y a les crises des ados. E tē vai atoʻa ra te mau faʻanahoraʻa o te mau taureʻareʻa. Il y a la crise de minuit des hommes, semblerait. Tē vai atoʻa ra paha teie nei mau fifi atoʻa e tupu nei i te mau tāne i te 12 o te pō. Et il y a différentes crises. E rave rahi noa atu ā te mau fifi e nehenehe e tupu mai i tō tātou oraraʻa. Et au milieu de cette crise, E i rōpū teie nei mau fifi. Dieu nous envoie un message. Tē faʻaara mai nei te Atua ia tātou. Il est temps, E ʻua tae. Il est temps de nous humilier. E ʻua tae te taime tātou e au ai ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou. Pourquoi nous humilier ? Nō te aha e faʻahaʻehaʻa ai? Parce qu'au temps convenable, Nō te mea i te tau mau ra. Au temps que Dieu choisira, ʻO te tau tā Ietu i māʻiti. Il nous élèvera. E faʻateitei ai ʻōna ia tātou. Maintenant, cherchons à nous humilier. Teie taime nei, e ʻimi tātou i te faʻahaʻehaʻaraʻa ia tātou. Au temps convenable, I te tau mau ra. Dieu nous élèvera. Nā te Atua e faʻateitei ia tātou. Ce n'est plus le temps de nous enorgueillir. E ʻere teie tau nō te faʻateʻoteʻoraʻa ia tātou. Nous devons nous laisser guider par la puissante main de Dieu. E au ia tātou ʻia vaiiho, ʻia arataʻihia i te rima pūai o tō tātou Atua. C'est le temps de nous décharger sur lui. E au ia tātou ʻia tuʻu atu tā tātou mau hopoiʻa atoʻa i niʻa iāna. De tous nos soucis. Tā tātou mau faʻafifiraʻa. Pour que Jésus puisse prendre soin de nos soucis. ʻIa nehenehe te Atua ʻia rave i tā tātou mau hopoiʻa. Nous n'avons pas de solution face à nos problèmes. ʻAita tā tātou faʻanahoraʻa i mua i tā tātou mau hopoiʻa. Qui n'a pas de soucis ce matin ? ʻO vai te tahi ʻaita tāna e hopoiʻa i teie poʻipoʻi? Tout le monde a des soucis. Tātou pāʻatoʻa tē vai nei tā tātou mau hopoiʻa. Mais Dieu ne nous abandonnera pas. Terā rā, ʻaita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Il est temps de nous décharger sur lui. Taime teie nō te faʻahoʻiraʻa atu teie nei hopoiʻa i niʻa ia Ietu. Il est temps d'être sobre. E au ia tātou ʻia ara, e haʻapaʻo maitaʻi. De veiller. ʻIa ara. Pour ne pas tomber. ʻEiaha ʻia hiʻa. Mais j'aimerais tirer une attention importante ce matin. Tē hinaʻaro nei rā vau e ʻumi mai tō tātou manaʻo i teie poʻipoʻi nei. Pour ne pas tomber dans les fausses interprétations de la parole de Dieu. ʻIa ʻore ʻia hema i te mau faʻatiroriraʻa te parau nā te Atua. Parce que quand je cite de la parole de Dieu, Nō te mea ʻia parau anaʻe vau te hōʻē parau nō roto mai i te parau nā te Atua. Bien sûr, c'est la foi qui vient coller sur cette analyse. Parau mau te faʻaroʻo terā e haere mai ra e tūraʻi iā ʻoe ʻia parau. Il est temps de veiller. E au rā ʻia ara. Pour ne pas perdre notre foi. ʻIa haʻapaʻo maitaʻi, ʻeiaha tō tātou faʻaroʻo ʻia ʻore. Et si nous perdons notre foi, ʻIa ʻore anaʻe tō tātou faʻaroʻo, nous perdons confiance en Dieu. E ʻore atoʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iā Ietu. C'est le temps de résister avec foi. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, e ʻia haupuru maitaʻi tō tātou faʻaroʻo. En sachant I te ʻiteraʻa que les mêmes épreuves que nous subissons, te mau tāmataraʻa atoʻa tā tātou e faʻaruru nei, eh bien, il y a d'autres également qui subissent les mêmes épreuves. Te tahi atoʻa pae tē faʻaruru atoʻa nei i te mau fifi atoʻa. Nous ne sommes pas seuls dans notre combat. E ʻere ʻo tātou anaʻe i roto i te ʻaroraʻa. Il y a des millions dans le monde qui luttent comme nous. E mirioni mau taʻata e faʻaruru atoʻa nei i teie nei mau ʻaroraʻa. Alors, résistons. Mau pāpū anaʻe. Les disciples étaient en train de faire de grands efforts dans la barque. Teie te mau pipi e rave nei i te tahi mau pūai faʻaito ʻore i roto i teie nei poti. Mais ils avaient complètement oublié que Jésus était là. ʻUa moʻe-roa-hia ia rātou ē tei rotopū atoʻa ia rātou ʻo Ietu. C'est un peu comme nous. I te tahi taime e ʻere ānei tātou atoʻa ia. Dans les moments les plus difficiles de notre pauvre vie, I roto i te mau faʻanahoraʻa fifi roa atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, nous oublions souvent que Jésus est à côté de nous. Tē moʻe-atoʻa-hia ra ia tātou ē, tei pihaʻi iho noa te Atua ia tātou. Et nous essayons d'abord de chercher par nos moyens. E ia tātou e ʻimi nei nā roto noa i tā tātou iho mau rāveʻa. De chercher des réponses par nous-mêmes. Te ʻimiraʻa te mau pāhonoraʻa, nā tātou noa e pāhono. Alors, au moment même où les disciples étaient découragés, I te taime tē tōʻaruʻaru ra te mau pipi, et au moment où ils se croyaient perdus, I te taime tē manaʻo ra te mau pipi ē, ʻua oti tō rātou faʻanahoraʻa, tō rātou ils se souvinrent que Jésus était là, dans le bateau. Haʻamanaʻo atu ra rātou ē, tei ʻō atoʻa Ietu pihaʻi iho ia rātou. Le jour où nous avons décidé de suivre Jésus, Te taime tātou ʻa faʻaoti ai e peʻe tātou ia Ietu, Jésus était là, dans le bateau. Tei pihaʻi iho noa Ietu ia tātou. Et il dormait calmement. Tē taʻoto noa ra, taʻoto hau noa ra ʻoia. Parce que nous avons accepté de le suivre. I te mea ē ʻua fāriʻi tātou i te ʻāpeʻeraʻa iāna. Jésus est comme un père. ʻO Ietu, mai te hōʻē metua atoʻa ra. Il est toujours prêt à accueillir son fils et sa fille. ʻUa ineine noa ʻōna i te fāriʻiraʻa i tāna tamahine. Quand son fils et sa fille reviennent à la maison. ʻIa hoʻi mai tāna tamaiti e tāna tamahine i te ʻutuāfare. Et dans leur grande détresse, E i roto i teie nei hepoheporaʻa tō rātou, les disciples s'adressèrent à Jésus. I te piʻiraʻa te mau pipi ia Ietu. Maître, maître. E Rapi, e Rapi. Mais la tempête est tellement forte. Terā rā, mea pūai mau ā te mataʻi rorofaʻi, te reira taime. Il semble que Jésus n'entend pas. Mai te mea rā, ʻaita Ietu i faʻaroʻo mai. Alors affolés, E i roto i tō rātou hepohepo, ils appelèrent encore plus fort. Tē piʻi faʻahou atu ra rātou haʻapūai. Parce que quand on appelle très, très fort, Nō te mea ʻia piʻi pūai roa na ʻoe, c'est qu'on n'a plus de moyens pour se sauver, n'est-ce pas ? I te mea ïa ē, ʻaita e rāveʻa faʻahou nō te faʻaora. Jésus était leur seule espérance. ʻO Ietu anaʻe tō rātou tiʻaturiraʻa. Oui, chers amis, Jésus est notre seule espérance dans la vie. ʻOia mau, te mau hoa here, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e tauturu ia tātou i roto i tō tātou Il ne doit pas y être autrement. ʻEita atu ā, ʻaita e faʻanahoraʻa atu ā e rāpaeʻau mai. Jésus est le seul espoir de la nation. ʻO Ietu anaʻe tē nehenehe e faʻaora te ao taʻatoʻa nei. Seigneur, Te Fatu, sauve-nous. Faʻaora ia mātou. Nous sommes perdus. ʻUa moʻe roa mātou. C'était leur voix. Terā tā rātou parau. Ils sont choqués de voir Jésus là en train de dormir. ʻUa māere roa rātou i te hiʻoraʻa atu ʻo Ietu teie e taʻoto nei. Alors qu'ils sont devant la mort. Tei mua hoʻi rātou i te pohe. Et ce cri de désespoir va réveiller Jésus. E teie nei piʻiraʻa i roto i te hōʻē taime manaʻonaʻo mau. Tout cri de désespoir réveille toujours Jésus. I terā taime manaʻonaʻo ʻua faʻaara mai te reira ia Ietu. Jésus va se lever, va dire à la tempête. E ʻua tiʻa mai ra Ietu e parau atu ra i teie nei mataʻi rorofaʻi. Va dire : « Hé, tempête, tais-toi. » Tē parau ra atu ē teie nei mataʻi rorofaʻi e māmū. Tempête, tranquille. Te mataʻi rorofaʻi e māmū. Et Jésus va se tourner vers ses disciples. E huri mai ra Ietu i tāna mau pipi. Il va dire : E te parauraʻa ē. Pourquoi avez-vous peur ? Nō te aha ʻoutou e riʻariʻa ai? Pourquoi n'avez-vous point de foi ? Nō te aha ʻaita e vai ra i roto ia ʻoutou te tiʻaturiraʻa? C'est vrai, c'est un curieux mélange de foi et d'incrédulité. Parau mau, mea huru ʻānoʻi roa ra te faʻanahoraʻa ʻoia hoʻi te tiʻaturiraʻa e te tiʻaturi-ʻore-raʻa. Les disciples croyaient en Jésus. Tē tiʻaturi nei te mau pipi ia Ietu. Ils suivaient Jésus. Tē peʻe nei rātou ia Ietu. Mais au moment des épreuves, i te taime rā a ū ai te fifi, leur foi a cédé devant la peur. ʻAita ia tō rātou tiʻaturiraʻa faʻahou. Et la reproche de Jésus nous est aussi adressée ce matin. E te piʻiraʻa tā Ietu e piʻi atoʻa ra ia tātou i teie poʻipoʻi nei. La meilleure définition de la foi, c'est la confiance. Te tātararaʻa faʻahiahia roa nō te faʻaroʻo ʻoia hoʻi te tiʻaturiraʻa. Avoir confiance, te tiʻaturiraʻa, c'est compter sur quelqu'un d'autre. Te hōʻē ia faʻanahoraʻa e tīaʻihia ra ʻoe i te tahi taʻata. Nous lisons Tē taiʻo nei tātou. Dans Psaume 118, versets 8 et 9. Taramo i pene 118. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mea maitaʻi aʻe nō tātou i te rave i te hōʻē haʻapūraʻa i roto i te Atua, e ʻore rā i roto i te taʻata. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Mea maitaʻi aʻe i te tiʻaturi ia Iehova, ʻore rā te tiʻaturiraʻa i te taʻata. De quel temps disposons-nous ? E aha te tau tā tātou e ora nei? Il est temps de rester fidèle à Dieu. E tae te tau ia au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i tō tātou faʻaroʻo. La vie chrétienne, c'est pas quelque chose de facultatif. Tō tātou oraraʻa teretetiāno, e nehenehe te hōʻē mea mea tae noa mai, mea terā noa. De quel temps disposons-nous ? E aha te taime e vai ra i roto ia tātou? C'est de continuer à rester en relation avec Dieu. Te tāmauraʻa ia i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. Nous lisons dans Jean 17, verset 3. Ioane pene 17 e i te ʻīrava 3. Or, la vie éternelle, ʻOia hoʻi te parau mure ʻore. C'est qu'ils te connaissent toi, Te ʻiteraʻa ē ʻo ʻoe. Le seul vrai Dieu, ʻO ʻoe te Atua parau mau. Et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. E ʻōna ʻo tā ʻoe ʻāfaʻi mai. C'est ça la vie éternelle. Terā. C'est de connaître Dieu. Te ʻiteraʻa te Metia. Et de connaître Jésus-Christ. E te ʻiteraʻa ia Ietu. Que Dieu nous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou tātaʻitahi. Amen. Amen.